Une maquette construite pour illustrer les vues des vieux penseurs d'Ionie. Tout vient de l'eau, tout coule. Des êtres passent sur des ponts sous lesquels glissent des barques, soulevant des remous qui s'effacent. Dans l'eau passent les soleils, les nuages, les formes des êtres, et des éclairs crépitent, s'éteignent et se rallument. Thalès et Héraclite, longues barbes, les fronts moussus, méditent, penchés sur les rives, l'intelligence plongée dans un élément vert qui s'enfle et s'aplanit, tandis que les cloches tonnent puis s'endorment. L'eau reflète le jour, les arches reflètent ce reflet en mailles dansantes et le rendent à l'eau qui reflète ses mailles. Car cette songeuse Venise, subtile et recueillie, compose des reflets, de reflets, de reflets. Des vases violettes, le soir, monte une odeur de temple, confondue à la nuit de juillet, qui colle aux ampoules rouges des chantiers et aux veilleuses de proue furtives. Cette nuit passera. Le jour nouveau sera salué sur le grand canal tumultueux par de vibrantes paroles jetées au courant d'air. Le grand canal est un théâtre où des appels fusent et retombent, où des reflets nerveux tressaillent dans un orage lyrique, un enfantement infatigable de clartés et de sons. Jactance, clinquant, magnificence. Mais sur cette surface agitée, on se prend à songer au grave sommeil des rimes modestes dans les lobes secrets de Venise. Ici, bavardage, verve sans suite, mouvements orgueilleux du col. Tout s'émiette, tout poudroie, quand là-bas, un écho n'en finit pas de mourir et des images, à peine tremblées, s'éternisent. Au fond de Venise, les eaux pensent, alors qu'ici, elles paradent, coquettes, éclaboussent, démonstratives et futiles. Jeu d'un cétacé colossal se soulevant, se retournant, giclant, meuglant pour la galerie et le néant. 100 portes s'ouvrent sur le spectacle du grand canal, se pavanant. 100 rilles où les ponts se succèdent font leur cours à ce glorieux. Sur les ponts, du matin au soir, montent et descendent des silhouettes, tandis que sous leurs voûtes des barques s'enfournent, débouchent, tournent dans le grand canal qui les reçoit et les emporte. Et l'eau, ouverte par leur passage, s'est verrouillée avant de bâiller à nouveau. Accoudé un instant, sentant filer derrière son dos la hâte d'existence passagère, halluciné par des essaims d'étoiles fiévreuses, on est comme un devin questionnant des entrailles où le destin s'épelle. Au bout de l'eau, droite, une façade vous considère de ses yeux morts. On dirait un palais de toile, un décor, une maison d'automates quand ils dorment. Quelques dizaines de pas, seulement, vous feront perdre de vue le torrent des apparences, vous livreront aux influences de la Venise méditative. Carampane. Dans l'ancien quartier des plaisirs, dont les exhibitions émoustillaient toute la chrétienté, plus rien que du silence et quelques dignes vieillesses, achevant de vieillir. Les géraniums ont remplacé aux fenêtres les appâts illustres. Seuls, 2 bustes de pierre, par hasard, en maintiennent le souvenir. On ne fait pas plus pur, plus décent, plus claustral que cet ancien îlot des jouissances tarifées.
Où sont les troupeaux blonds, stupides et délectables, qui pavaient de désir ses venelles et abreuvaient d'or ses maisons? Le temps a si bien récuré ces murs, jusque dans leurs fibres pécheresses, qu'en eux tout est candeur. Leurs veines ne rendent plus qu'une fraîcheur de chapelle, une haleine de foyer domestique, honoré par des veuves tranquilles. Sur le quartier de Campagne, purifié par les siècles, plane l'ombre de San Michele, le cimetière marin, si peu marin, tristement lagunaire, allongé sur l'eau plate, jardin morne où se ratisse une tristesse épaisse, automnale. Car jamais, sur ce marécage où on entendra hennir les chevaux de la mer, rien de plus propre que ce clos rose et ses eaux mornes à contenir l'exterminé, le ruiné, le détruit. Lieu nul, parfait pour enfermer ce qui a fait toute sa course, a chanté tout son bref couplet et achève d'être broyé dans le mortier de la terre. L'anéanti repose ici dans son gîte idéal. Voici le plus beau parc de rétraction qui soit au monde. Les corps s'y resserrent dans l'atmosphère la plus propice à ce travail, mais la pensée aussi se ramasse, se ratatine précieusement dans ce jardin du rien où l'âme embouche plus facilement qu'ailleurs la simple flûte de la mort. Ici, l'on dépose sur les tombes les pensées les plus désolées, les couronnes les plus noires, et nulle part un corps qui eût vie n'est consumé plus promptement que dans ce ventre paludéen. Les pauvres coques humaines, à peine tirées, ici, s'émiettent. Hôtel sous un triste soleil et colonie d'araignées, menaçant nuit et jour la rive des voyages de noces. Les amoureux, quand ils déboulent sur les fondamenti nuove, pile en face de l'horreur trop évidente, irrécusable, pour eux c'est pas facile, faut gérer, digérer. Ils encaissent en silence, tâchent de rire ou de se refaire un estomac en consultant la carte des solides nourritures proposées aux vivants devant l'île des morts.